Nwsla di babo, nwphayung chwngna ble. Rabai di. Asuk oro no. Wa mas call khai tong hala tam sanai. Kha aborok chinta khai nang ya. U sungya kuya nokni bwsa se kaijak wngkha ba. Jol jak sinte buma bapha kisimsa. Abo hula hain ting thang bwsa bo ting thang kha. Abo hain hamjong khai thang bo sungni mwkhang rok nukha kha. सही खेल गया बेंचो। Tawana di, ang tongo. Ang nono rohna hini jat. Nok rohna hini twi phaiba, nong bai thiyasa tongna hini ang kai twi phaio. Tamo songkhe? Songya, phungo je songmani no, berma bwtwi. Hai. Ang nong cycle mo songle diba? O, ar oi themung gante gudu khairi dimani. Lengya diba o, somoi kwrwi ani, songmaya ang. Lengwi phaijak, kok mote khaijak, ka joljak, norok kha bokhor khiya pha giyan kwrwi ja. Samo mote wngkhe kheno wasin bokhor buphuru tongphai phaio ani. Dara rang 100 swk rohorla do. Boro thangni? Mandai o dolong logi thang khe kisa. Dolong logi mandai thanani? Tambai thang tamba? Bike bai. Bike bai? Nwng kwswk kwrwi ya kho hai da? O chong se mom photo thangwi yak bai phaimani nwng bike bai se thanani tongkho. Tha tha derni khene. Hangri phuru kwlai dukhu man sini ya. Maya kisa tiya se ama hai sungjak ri ro. Ang koso kobor suba je ko nai sim si tongkho nono. O lakham bagurum basai dam sari dam dam sari dam jak phuru saimana nang. बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा सालो। Eh, nang tam sa so srani dil dil ma kutuk. Tang kutuk yang na se. Nugwi de bana, hai lokai lokai, guri o chao, guri o chao, u, buru borna hwnwi char sar, char sar tongwi kha tak poito, utla tanjak yang khe nwng khe rakna nai diba? Nwsla di babo, nwphayung chwngna ble. Nini asa thamchi rokno bungwi tong hai da. Nini je sodikar tong bini bamsong tong bli. जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। Chwrai de baborok tabo. Chwrai thung, chwrai thung, kwchang kwchang bujuk khe bobo rwngna bwlasa. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Ang yang thamchi ba se ang bokhorok sa yang tong su. Nokha tam khaina nasa o tirno mang ma thwngka bo. Bat khai maliya diba? Nono chatharna bagwi nang khai tong. मैं तो तेरे को हरामी समझता था, तू तो राम निकला रे, देव मानुस निकला रे। Tom tom chalma rokno phano 10-20 taka se panana yaphar phaikhe. Daily daily kisa le khati mankham ble.